Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. Фӕстагмӕ фӕфылдӕр сывӕллӕтты рынчындоны поликлиникон хайадмӕ чи бахаты, уыдон нымӕц. Уыимӕ имӕ ма фӕфылдӕр коронавирусӕй рынчынты нымӕц дӕр. Республикӕйы амалиуӕггӕнджытӕ се нӕраздзинад равдыстой банчы ног домӕнты тыххӕй. Проблемон фарстатыл дзырд цыд медиацентр Ир-ы. Ӕввахс рӕстӕджы кӕронмӕ бахӕццӕ уыдзӕн Дзауы скъола-интернаты спортивон залы арӕзтад. Фӕстаг рӕстӕджы фӕфылдӕр республикон бирӕпрофилон медицинон центры сывӕллӕтты хайады пациентты нымӕц. Хъыгагӕн, се хсӕн фӕфылдӕр сты коронавирусӕй рынчынты нымӕц дӕр. Уымӕ гӕсгӕ ист ӕрцыд уынаффӕ поликлиникон хайад дыууӕ дих фӕкӕнын, уӕрӕхдӕрӕй Плиты Янӕйы репортажы. Фӕстагмӕ фӕфылдӕр сывӕллӕтты рынчындоны поликлиникон хайадмӕ чи бахаты, уыдон нымӕц, уыимӕ иумӕ ма фӕфылдӕр бабӕлвырдгонд тестты нымӕц дӕр. Коронавирусӕй рынчын сывӕллӕтты ӕнӕнизтӕй ахицӕн кӕныны нысанӕн рахастӕуыд фӕндон хайад дыууӕ дих фӕкӕныны фӕдыл. Фыццаг бокс рацарӕзт ӕрцыд инфекцион рынчынтӕн ӕмӕ дыккаг та ӕнӕниз сывӕллӕтты райсынӕн. Последние 3 месяца у нас с ОРВИ поступило 3092 ребенка. Из них, значит, мы направили на ПЦР-тесты 1603. Из них положительно 288. Это составляет вот даже в процентном отношении 18 детей на, 18 на 100 детей. Я считаю, что это большая цифра, потому что часть детей вообще у них проходит болезнь бессимптомно. Они не температурят, это не болеют, и то есть процент намного выше. К нам обращаются дети с температурой, с различными симптомами. Очень часто вот сейчас ковид проходил под маской кишечной инфекции. Мы проводили тесты, у них оказывались положительные тесты. Уымӕй уӕлдай ма прививкӕты къӕлиндармӕ гӕсгӕ поликлиникон хайады дыккаг боксы сывӕллӕттӕн саразӕн ис прививкӕтӕ дӕр. Сӕйраг домӕн у, цӕмӕй сывӕллон уа ӕнӕниз, афтӕ куыннӕ уа, уӕд прививкӕ саразыны рӕстӕг ахаст ӕрцӕуы фӕстӕдӕрмӕ. Мы прививки не прекращаем. Единственное условие, чтобы в семье не было больных ковидом, ребенок был здоров, у него есть направление от участкового педиатра, и тогда он идет на плановую вакцинацию. Райсомы 9 сахатӕй 5 сахатмӕ фадыгон дохтыртӕ медперсоналимӕ иумӕ бынаты фӕаразынц лабораторон басгӕрстытӕ ӕмӕ сывӕллӕттӕн снысан кӕнынц хостӕ. Фадыгон дохтыр куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ къуырисӕрӕй абоны онг дохтыртӕм чи бахатыд ӕмӕ йӕ тест ӕвӕрццаг хатдзӕг кӕмӕн равдыста, уыдон нымӕц у рекордон. Алкӕцы ӕртыккаг сывӕллон дӕр у рынчын коронавирусӕй. В понедельник мы приняли 81 ребенка, во вторник 77, в среду 56, в четверг 73, и сегодня еще рабочий день не закончен, 65. Завтра у нас тоже рабочий день, с 9 мы на месте. Что хочу сказать. Количество детей, конечно, очень огромное. По сравнению с тем, что было, мы делаем, конечно, анализы, тесты и компьютерную томограмму делаем по необходимости, у кого подтвержденные есть диагнозы. И, в принципе, все, что нужно, у нас есть. И анализ крови мы делаем, и биохимию, простой анализ, и рентген, и компьютерную томограмму. Все, все, что необходимо. Но качество, конечно, растет. Дохтыры ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм уавӕрӕй иунӕг зӕрдӕнцой у уый, ӕмӕ вирус сывӕллӕттӕ кӕй хӕссынц ӕнцондӕрӕй. Фылдӕр рынчын кӕнынц 7 азӕй 18 азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы кары сывӕллӕттӕ. Вирус фӕстӕмӕ алӕууыны фӕдыл нырма дзырд дӕр нӕй. Дохтыртӕ ӕрвылбонон графикмӕ гӕсгӕ фӕкусынц сабатбонты дӕр. Плиты Яна, Устаты Зауыр, информацион рауагъд абон. Медиацентр Ир-ы уагъд ӕрцыд тымбыл фынг. Хӕццӕ райстой амалиуӕггӕнджытӕ, хицауады минӕвӕрттӕ ӕмӕ банчы кусджытӕ. Дзырд цыд, амалиуӕггӕнджытӕ сӕ архайды рӕстӕджы цы проблемӕтыл ӕмбӕлынц, уыдон фӕдыл. Хуссар Ирыстоны амалиуӕггӕнджытӕ медиацентр Ир-ы ӕрӕмбырд сты, цӕмӕй ӕрдзурой сывзаргӕ проблемӕты фӕдыл. Фембӕлды хайад райстой амалиуӕггӕнджытӕ, хицауады минӕвӕрттӕ ӕмӕ банчы кусджытӕ. Амалиуӕггӕнджытӕ раразмӕ кодтой къорд карз фарсты, уӕлдайдӕр та сӕ ӕнӕразыдзинад равдыстой финансон фӕрӕзтӕ ӕрвитыны тыххӕй ног домӕнты фӕдыл. Чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгады минӕвӕртты хъуыдымӕ гӕсгӕ, фӕстаг ӕртӕмӕй бӕрӕг фӕивта хыгъды фӕдыл операцитӕ саразыны нысанӕн банкмӕ бавдисын цы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг документтӕ хъӕуы, уыдон номхыгъд. Ӕрӕмбырдуӕвджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, документты номхыгъд фыстӕ лӕвӕрд нӕ цӕуы, фӕлӕ йӕ оператортӕ ӕрмӕстдӕр фӕкӕнынц дзургӕ. Уымӕ гӕсгӕ амалиуӕггӕнджытӕм сывзӕрд фарстытӕ, уыдон нысанмӕздӕхт сты ӕви нӕ, уый фӕдыл. Ногдзинӕдты амалиуӕггӕнджытӕ рахуыдтой куыд сӕ финансон хӕдзарадон архайдмӕ бар нӕ райсгӕ ӕвналын, афтӕ ма банысан кодтой, зӕгъгӕ, ацы документтӕ ӕркурын бангӕн йӕ бон у ӕрмӕстдӕр басгӕрстыты рӕстӕджы. Финансон фӕрӕзтӕ ӕрвыст цал хатт цӕуой, уал хатты нӕ фӕлӕ. И налоговая служба, и банки, и вся оперативная информация у них имеется. Для того, чтобы Национальный банк смог осуществлять ваши операции, есть минимальный перечень требований документов, которые необходимо сдать. Супер. И это можно, наверное, чтобы подойти по-другому, и Национальный банк может их, в принципе, запрашивать у таможенной службы. Но это, опять же, время. К этому времени для того, чтобы запрос обработался в таможенном органе и обратно переслали документы. Я думаю, что здесь предприниматели сами заинтересованы в том, чтобы оперативно приносили документы и платеж провели. Экономикӕйы министр бауынаффӕ кодта банкмӕ куырдиат бадӕттын, амалиуӕггӕнджытӕй уӕлӕмхас информаци цӕй тыххӕй домынц, уый рафӕлгъауыны нысанӕн. Дискусситы хайадисджытӕ ма ӕрдзырдтой, пандемия амалиуӕгадыл куыд ӕндавы, банчы хыгъдӕй спайда кӕнгӕ, хицӕн хуыз операцитӕ ӕххӕст кӕныны тыххӕй Национ банчы лӕггӕдты фӕдыл процентты арӕны сӕртыл базайрӕгтӕ ласыны фӕдыл пошлинӕйы ӕмӕ ӕндӕр фарстаты фӕдыл. Фембӕлды фӕуды амалиуӕггӕнджытӕ рахастой фӕндон Хуссар Ирыстоны хицауадмӕ фыстӕг арвитын, кӕцыйы уыд хатын сӕ проблемӕтӕ аскъуыддзаг кӕныны фӕдыл. Черкъуты Регина, Гасситы Арсен, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Хуссар Ирыстоны Генералон прокуратура уголовон хъуыддаг бакодта республикӕйы хицауады аппараты раздӕры къухдариуӕггӕнӕг Гаглойты Олегы ӕмӕ аппараты бухгалтерон нымад ӕмӕ хыгъды фӕдыл управленийы сӕргълӕууӕг Абайты Ландайы ныхмӕ. Уыдон аххосджын цӕуынц бюджетон фӕрӕзтӕ ӕнӕнысанмӕздӕхтӕй хардз кӕныны хъуыддаджы. Фӕрӕзты нымӕц у 5 милуан сомы онг. Гаглойты Олегмӕ фӕсидтысты Генералон прокуратурӕмӕ, фӕлӕ уый не рбацыд ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн барадхъахъхъӕнӕг органты ӕрдыгӕй агуырд цӕуы. Уголовное дело возбуждено по признакам преступления, предусмотренного статьей 285 прим. 1 части 1, то есть нецелевое расходование бюджетных средств. В настоящее время проводятся следственные и оперативные мероприятия, направленные на установление обстоятельств, подлежащих доказыванию. Гаглоев Олег Феликсович в настоящее время отсутствует на территории Республики Южная Осетия. До настоящего времени Гаглоев Олег Феликсович на вызов следователя не явился, в связи с чем был объявлен в розыск. Сумма ущерба, то есть нецелевого расходования бюджетных средств, составляет 4 миллиона 830 тысяч рублей. Ӕввахс рӕстӕджы Дзауы скъола-интернаты фадат уыдзӕн ног спортивон залы физкультурӕйы уроктӕ уадзын. Ныртӕккӕ уым цӕуынц мидӕггагон куыстытӕ. Ӕвӕрд ӕрцыд хъармгӕнӕн системӕ дӕр. Йӕ фӕзуат 45 квадратон метры кӕмӕн у, уыцы ног спортивон объекты арӕзтад фӕуыдзӕн ӕввахс рӕстӕджы. Дзауы скъола-интернатӕн спортивон зал арӕзт цӕуы Хуссар Ирыстоны ӕхсӕнадӕмон хыгъдон банчы раздӕры къухдариуӕггӕнӕг дзӕнӕттаг Вадим Шадяны хъӕппӕрисӕй. Спортзал уже подходит к завершению строительства. Остались спортивные покрытия на пол. В принципе, благоустройство мы уже заканчиваем. Кольца установлены. После спортивного покрытия еще установим здесь волейбольные стойки с сетками. Лавочки здесь будут гимнастические стоять. В раздевалках для девочек, для мальчиков еще поставим лавочки с вешалками. Спортивон залы уагъд цӕудзысты физкультурӕйы уроктӕ, нырма уал та сывӕллӕттӕ фӕархайынц чысыл залы, кӕцы рацарӕзт ӕрцыд спортивон залмӕ. Бӕстыхай арӕзт цӕуы универсалон фидар арӕзтадон ӕрмӕгӕй сэндвич-панельтӕй. Ныры рӕстӕджы конд цӕуынц мидӕггагон куыстытӕ, ӕвӕрд ӕрцыд хъармгӕнӕн системӕ, арӕзт ӕрцыдысты санузелтӕ. Скъолайы коллектив ӕнӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, арӕзтадон куыстытӕ конд кӕд ӕрцӕудзысты, уымӕ. В течение 11 лет я работаю директором школы. И спортзала здесь как такового не было, даже площадок не было футбольного и баскетбольного, волейбольного. Мы зал, зал внизу переделали, ну, как на спортзал. Но это вообще не спортзал, потому что потолки низкие, не соответствовал современным требованиям. И слава богу, теперь есть склонность у наших детей, вообще у осетин, есть склонность к спорту. И пусть они занимаются спортом. Даже мне задавали вопросы посторонних, как будете пускать. Я говорю, как не буду, лишь бы они плохими делами не занимались. Пусть приходят и занимаются на здоровье. Дзауы скъола-интернатмӕ Вадим Шадянӕн уыд сӕрмагонд ахаст. 24 азы бӕстыхайы зынгсивӕрзты фӕстӕ уый ӕнӕхъӕнӕй сцалцӕг кодта цыуӕладзыг басыгъдуӕй. Афтӕ ма ӕххуыс кодта ацы скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ сидзӕртӕ чи ис, уыдонӕн. Дзауы скъола-интернаты директор Галуанты Залинайы ныхӕстӕм гӕсгӕ уый ахуыргӕнинӕгтӕн ныфс бавӕрдта нырыккон спортивон зал саразынӕй. Когда он давал выпускникам, сиротам на районном выпускном балу деньги, финансовые средства, он сильно жалел их, сирот, и как мог, помогал. Тогда он обещал детям, что я, говорит, вам обещаю точно, что 1 сентября у вас будет свой спортивный зал. И, к сожалению, случилось то, что случилось, но его дело продолжается, вот вы сами видите. Я не могу не нарадоваться, даже не ожидала, что такое вообще может быть. Хуссар Ирыстоны ӕхсӕнадӕмон хыгъдон банчы раздӕры къухдариуӕггӕнӕджы сӕйраг нысан уыд, цӕмӕй Дзауы скъола-интернаты ахуыргӕнинӕгтӕн фадат уа спортӕй архайынӕн, банысан кодтой ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ спортивон зал бакӕнын ахъаз фӕуыдзӕн ахуыргӕнинӕгтӕн спорты хицӕн хуызты сӕ курдиат рабӕрӕг кӕнынӕн, уымӕн ӕмӕ ныры рӕстӕджы дӕр спортӕй архайынӕн сын хуымӕтӕг уавӕртӕ дӕр куыннӕ ис, уӕд уыцы рӕстӕджы дӕр уыдон свӕййынц республикон спортивон мадзӕлтты уӕлахиздзӕуттӕ. Кокойты Анжела, Чехойты Альдина, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Мыхуыры рацыд нӕ коллегӕ Санахъоты Маринӕйы чиныг «Мелодия слова». Уырдӕм хаст ӕрцыдысты уырыссаг ӕвзагыл ӕмдзӕвгӕтӕ. Маринӕ ма план кӕны ирон ӕвзагыл дӕр чиныг рауадзын. Нӕ коллегӕ Санахъоты Маринӕн мыхуыры рацыд чиныг «Мелодия слова», кӕцыйы тираж у 250 экземпляры. Ӕмдзӕвгӕты ӕмбырдгонд мыхуыры рацыд меценат Олаты Гелайы ӕххуысӕй, кӕцы балӕууы ӕвзонг авторты фарс. Санахъоты Маринӕ йӕ интервьюйы банысан кодта, зӕгъгӕ, уымӕн ахсджиаг у ахӕм фарсбалӕуд. Театралон архайджыты цӕдисы ӕххуысӕй чиныгӕн фыццаг презентаци уагъд ӕрцыд Дзӕуӕджыхъӕуы. Честно говоря, я не ожидала, что получится неплохо. И дизайнер, оформление, редакция очень так отнеслись профессионально. И прошла первая презентация. Первая презентация прошла в городе Владикавказе, поскольку книга родилась там. Собрались люди, которые знают меня и по работе, и в жизни, друзья, близкие. Она прошла очень хорошем мажорном таком, скажем так, духе. Прозвучали песни, первые песни на мои стихи. Причем были и детские. Это, конечно, тоже радует, потому что когда звучат твои стихи в мелодии, это как бы двойной такой бонус и ответственность для того, чтобы еще дальше расти и открывать новые горизонты в поэзии. Санахъоты Маринӕ радзырдта, ӕмдзӕвгӕтӕ фыссын куыд райдыдта ӕмӕ сӕ иу чиныгмӕ ӕрӕмбырд кӕныны рӕстӕджы цахӕм зындзинӕдтыл ӕмбӕлд, уыдӕтты фӕдыл. Вообще пишу я очень давно, где-то с 12 лет я начала писать, но это были юные, незрелые стихи, потом была война, естественно, она тоже отразилась в моих произведениях, опять-таки юных. Был перерыв, и вот буквально 2 года, как вот, не знаю, какой-то, наверное, взрыв эмоций или там муза какая-то особая посетила, и я начала писать более интенсивно, осознанно. Ну, это во мне сидит от дедушки, потому что дедушка у меня писатель, Василий Михайлович Нагоев, он работал в театре долгое время, директором, писал пьесы, даже в одной из пьес играли мы там все с сестрой. Ӕмдзӕвгӕты темӕ у алыхуызон, сӕйраджыдӕр сты лириконтӕ. Се хсӕн ис сывӕллӕттӕ фыст ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ патриотонтӕ дӕр. Санахъоты Маринӕйы зӕрды ис чиныг ирон ӕвзагыл дӕр рауадзын. Обновленный город мой Цхинвал, Красотою скверов воссиял, Много бед народ твой испытал. На колени перед злом не пал, Уникальность мест не утерял, Мужество и силу показал. Здравствуй вечно и живи, Цхинвал, Бог тебя для жизни создавал. Челхъоты Регина, Гӕззаты Еленӕ, Кокойты Анжела, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд Абон. Паддзахадон драмон театр хайад райста Махачкалайы уагъдцӕуӕг дунеон фестивалы. Хуссар Ирыстойнаг артисттӕ жюри рӕгъмӕ рахастой спектакль Юлий Цезарь. Фестивалы театры архайды тыххӕй у Гобозты Агуындӕйы репортаж. Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театр хайад райста национ театры ӕхсӕнадӕмон фестивалы, кӕцы уагъд цыд Махачкалайы дыууын фарӕстӕм сентябрӕй ӕфӕндзӕм октябры онг. Йӕ хайадисджыты хсӕн уыдысты дыууӕ Ирыстоны, Абхазы, Дагестаны, Татарстаны, Мордовийы ӕмӕ Хъӕрӕсе-Черкесы театртӕ. Хуссар Ирыстоны труппӕйы равдисгӕ спектакль фестивалы ссис кӕронбӕттӕн. Нӕ артисттӕ равдыстой спектакль Юлий Цезарь. Спектакль фыццаг рады дӕр цымыдисон у йӕ ӕнӕстандартон режиссерон цӕстӕнгасӕй архайд рахаст ӕрцыд рынчындоны палатӕмӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Шекспир цы темӕтӕ размӕ кодта намыс, патриотизм, гадзрахатӕй рацӕуын, ныр дӕр нӕ сафынц сӕ актуалондзинад ӕмӕ ирдӕй ӕвдыст ӕрцыдысты нӕ актерты арӕхстджын хъазты. Юлий Цезарь. Юлий Цезарь. Юлий Цезарь. Юлий Цезарь! Спектакльтӕ се ппӕт дӕр ӕвдыст цыдысты национ ӕвзагыл, фӕлӕ сын уыд синхронон тӕлмац дӕр. Ахӕм хуызы фестиваль Дагъистаны театры историйы ссис дыккаг. Спектакльты се ппӕты дӕр развӕлгъау равзӕрстой хӕдбар эксперттӕ. Актерты хъазтӕн аргъгӕнӕг уыд компетентон жюри, кӕцыйы сконды уыдысты культурӕйы зындгонд архайджытӕ, театралон критиктӕ, драматургтӕ. Йӕ хъӕлӕсмӕ ныдздзынӕзта мӕ номӕй, зӕгъӕд йӕ ныхас, хъусын ӕм ӕз. Ӕз? Нӕ мӕрдты бонтӕ хиз дӕ сӕр. Чи у? Пруд, пруд! Нӕ мӕрдты бонтӕ хиз дӕ сӕр. Шанта сады сӕхъусон, сӕ! Фестивалы хатдзӕгты фӕдыл уагъд цыд пресс-конференци, кӕцыйы рӕстӕджы йӕ сӕ организацигӕнджытӕ ӕмӕ жюрийы уӕнгтӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, ацы аз равдисгӕ спектакльтӕ уыдысты бӕрзонддӕр ӕмвӕзадыл ацӕугӕ азмӕ абаргӕйӕ. Хуссар Ирыстонӕй дарддӕр ма фестивалы хайад райстой ӕнудӕс национ театры. Уильям Шекспиры пьесӕмӕ гӕсгӕ ӕвӕрд спектакль зындгонд ирон фыссӕг Джусойты Нафийы тӕлмацӕй ногӕй ӕвӕрд ӕрцыд ацы аз уалдзӕджы. Ды мӕн нӕ уарзыс. Йе взӕр нӕ уарзы. Хӕлары цӕст нӕ дарид мурмӕ ме взӕр. Цӕстмӕ хъус лӕг йӕ хӕлар ӕвзӕр нӕ фӕуыны, ӕмӕ стырдӕр фӕуӕддӕр. Антони Махтани фӕзынд. Райсут Кассия уӕ маст. Йӕ уарзон хӕлар рахатыдис у цагъарауӕй йӕ фатеры ныссаста. Цы фӕрдыты ппӕтрӕсты нымад, сындзонты йӕ цӕстмӕ дары. Уымӕн та цӕстысыгау йӕ уд фӕцыдыдтӕмы. Конкурсы сӕйраг нысан у национ театрты размӕцыд, ӕвзӕгтӕ бахъахъхъӕнын, национ драматургийы пропагандӕ, адӕмты хсӕн хӕларадон ӕмӕ культурон бастдзинӕдтӕ сфидар кӕнын. Ковостагондӕ Бететы Алим, информацион рауагъд Абон. Цӕгат Ирыстоны фынддӕсаздзыд цӕрӕг Дыгъуызты Артурӕн ӕвӕстиатӕй хъӕуы медицинон ӕххуыс бакӕнын. Операци йын саразын сӕ бон у ӕрмӕстдӕр Германийы, фӕлӕ хъӕуы стыр финансон фӕрӕзтӕ. Артурӕн баххуыс кӕныны тыххӕй уагъд цӕуынц акцитӕ. Дыгъуызты Сиданты Артурӕн хъӕуы серьезон ӕххуыс бакӕнын. Артурыл цӕуы 15 азы ӕмӕ ацы рӕстӕджы уымӕн йӕ зӕрдӕйыл сопераци кодтой цыппар хатты. Ныр дӕр та йын ногӕй хъӕуы операци скӕнын, кӕцыйы аразынц ӕрмӕстдӕр Германийы. Когда он родился, он у нас был очень экстренный. То есть в течение месяца мы успели его, когда им повезти в Москву с реаниматологами, полетели, и в месяц ему сделали первую операцию в Москве. После этого каждые 3 месяца мы выезжали в Москву на Бакулевский центр. И нам все время проводили обследование, говорили, что подождем, подрастет ребенок. И последний раз были мы, когда ему было 3,5 годика. И нам сказали, что в связи с высоким риском мы не можем вас прооперировать. Езжайте домой. И когда вам будет плохо, приедете, мы вас прооперируем. Даже в выписке написали высокий риск для жизни ребенка. Артурӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ӕввахс рӕстӕджы операци Берлины кардиологон центры саразын. Операцийӕн бафидын хъӕуы 71 145 евройы. Фӕрӕзтӕ бафыст хъуамӕ ӕрцӕуой мӕйы мидӕг, цӕмӕй операци скӕнын снысан кӕной иууыл ӕввахсдӕр рӕстӕджы, ног азы размӕ. Это очень большая сумма, 84 500 евро. Но 13 тысяч евро мы смогли перевести уже. Нашими деньгами это в районе 6 200, 6 миллионов 200 получается. Дзӕуджыхъӕуы уагъд цӕуынц алыхуызон акцитӕ Сиданты Артурӕн баххуыс кӕныны нысанӕн. Абон дӕр та тугисӕн республикон станцӕйы уагъд ӕрцыд донорон акци, кӕцыйы сорганизаци кодта хӕрзаудӕн фонд «Быть добру». Лӕппуйӕн баххуыс кӕнын кӕй фӕнды, уыдонӕн сӕ бон у туг раттын ӕмӕ пациенттӕн баххуыс кӕнын, цы фӕрӕзтӕ райса, уыдон та Артурӕн баххуыс кӕныны нысанӕн раттын. Ацы акци уагъд цӕудзӕн алы бон дӕр райсомы 9 сахатӕй 13 сахаты онг. Туг чи дӕтта, уыдон хъуамӕ бавдисой паспорт. Во Владикавказе тоже идет сбор. Есть фонд, благотворительный фонд «Быть добру». Они ведут сбор тоже, помогают. Вроде там тоже собирается, но очень большая сумма для меня. Сиданты бинонтӕн баххуыс кӕнын кӕй фӕнды, уыдонӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у уӕ экрантыл цы реквизиттӕ уынут, уыдонмӕ цасфӕнды фӕрӕзтӕ дӕр онлайн хуызы арвитын. Ныр дӕр та ногӕй хъӕуы ӕрбаиу уӕвын, цӕмӕй ӕвзонг Артурӕн баххуыс кӕнӕм. Челкъоты Регина, Цоциты Марианна, Кокойты Александр, Къодоты Лали, информацион рауагъд. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Кӕронбӕттӕны ма уын хъусын кӕнын, ӕмӕ комкоммӕ эфиры студийы уазӕг кӕй уыдзӕн Уӕлвӕткон уавӕрты министр Цоциты Азӕмӕт. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.